arandikira abikorinto mu cete kigira kabiri hariya mu gice cya 4 ku murongo wa 17 arababwira ngo kuko amarushwa y'iki gihe amarushwa y'akanya ka none ahwahwutse nubwo satani yokwereka yuko bija risinda musiga nagenda kubwire ko amarushwa yacu ahwahwutse kubera twikoreje ingata y'amasezerano kuba ufise amasezerano bigutume amarushwa yawe ahwahuka. Ikindi naco kuba dufise Yesu tumwikoreze niwe ngati wahutse ejo ukagira ikibazo kibwire ngo nubwo mbona umengo usa n'uremereye nturemereye na gatoya kuko ndafise amasezerano. Ico ni kimwe. Ikindi naco Yesu wanje niwe ngata nikoreje ibibazo vyanje kubw'ivyo urahwahutse. Haleluya. Urazi ko ari igihe twebwe nyene ibibazo tubigira ibiremereye, ikibazo kiraje agaca wenyene agiha uburemere akagiha ubushobozi akacambika n'amakostume n'amakaruvati akagwereka ko ari uruntu ruhambaye, abambika imvutano bakambika imvutano kugira bagwereke ko ari uruhambaye. Habana gato burya ibibazo byose uri kuracamwo nimba ufise isezerano imbere, nimba ufise Yesu muri wewe byategerezwa guhwahuka. Reka guha ibibazo uburemere. Nico gituma usanga duti bitabapfu ku bantu akabazo karaje ninaka niwe ugomba kareka ako kabazo gatoya ukenyera ukigira umusozi bikunanire kubona iyuja kandi ari wowe uri kuravyibusha ikibazo, ari uri kuravyibusha ingorane. Aravuga ngo amarushwa yacu y'iki gihe ahwahutse ari yiyongeranya kudushikiriza ubwiza buremereye bw'ibihe bidashira. Arabandikira arababwira ngo nico gituma tutihebura. Naho umuntu wacu wo kurukoba womengo ibintu vy'inyuma womengo nta kigenda, ariko umuntu wacu w'imbere nubwo amarushwa yobaho arushiriza kwiyubura mu nkomezi nshasha. Nico gituma udakwiye kwihebura mu bihe ubamwo vy'ibibazo vy'ingorane, ariko ukwiye kurema ukabandanya urugendo ukihangana. Ibindi byo bikarengana n'ibindi bikaza, ariko ukihangana kugira uzoshike kwiherezo. Wizere ivyo utabona ubishire ku mutima, ureke kuraba kubiboneka. Ibiboneka kenshi biranahahamura, ibiboneka kenshi usanga bitanaryoshe, ibiboneka kenshi usanga atari nibidutera intege, ariko hariho ivyo twasezeraniwe dukwiye kwizera ko tuzoshikamwo bitaboneka. Ivyo nivyo dukwiye gushirako umutima kugira ngo bikunde dushobore kubandanya urugendo. Biboneka n'ivy'igihe gito, ariko ibitaboneka n'ivy'ibihe bidashira. Ivyo bitaboneka turiko turabona uyu munsi ukongera ubushobozi bwo kurema umutima wawe, ukongera inkomezi zo guhagarara neza, ukongera inkomezi zo kubandanya urugendo. Haleluya.